Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no nyob rau lub teb chaws no hlub snow lawm, tab sis qhov dlawb pog ntawm kuv lub qhov rais tsis yog snow os. Kuv tsis paub tas yog computer ua los yog Vajtswv lub hwj chim kuv tsis paub na. Kuv lug snow tab sis nws tsis yog qhov dlawb pog ntawd. Thov Vajtswv tus Ntsuj Plig coj kuv hab zaam txim rau kuv hab kuv yuav lug nyeem Vajtswv txuj lug hab tso ib txuj nkauj rau peb noog. Hnub no ca peb lug nyob rau hauv phau ntawv Yelamis tshooj 15 kom nqe 19 mus txug 21 kom xaus tso. Lwm zag peb mam rov qaab lug thov Vajtswv qheb lub sab lub plawv pub lub tswv yim caj sa. Vajtswv txuj lug has tas tej tswv yim kev txawj ntse Vajtswv muab zais ca lawm. Yog leej twg ntshaw xaav yuav xaav tau ces yuav tsum taij thov ces Vajtswv txhaj pub rau tug ntawd. Lub sij hawm no thov Vajtswv pub rau peb cov kws lug noog, lug koom, lug saib no hab, kuas peb to taub nkaag sab Vajtswv txuj lug cawm txuj sa peb lug nyeem ua ke. Tus Tswv teb has tas, yog koj rov lug cuag kuv, kuv yuav pub koj ua kuv tug tub khai dlua. Peb hla mus na, qhov no kuv tub ua tag peb hla mus. Thov txim na, nyob rau tshooj 16 nqe 1. Tus Tswv rov has rau kuv tas, koj tsis txhob yuav quas puj lossis yug miv nyuas rua lub thaaj chaw kws zoo le nuav. Kuv yuav qha kuas koj paub tej xwm kws yuav muaj lug raug cov miv nyuas kws yug rua ntawm thaaj chaw nuav hab puab nam puab txiv. Puab yuav raug tej mob phem tuag taag, hab yuav tsi muaj leej twg nyav lossis log puab. Puab tej cev tuag yuav lwj ua tej pawg le tej quav nyuj rua saum npoo aav. Puab yuav raug nav ntaaj nav rag tuag lossis tuag tshaib tuag nqhe. Tej noog hab tej tsaj qus yuav lug noj puab. Vajtswv txuj lug nws qha rua tug cev lug Yelamis yom. Mas peb pum has tas lub sij hawm ua tsov ua rog, yog leej twg muaj miv nyuas mog, muaj miv nyuas yau, muaj tej lub sij hawm tuag muaj neeg log, tej lub sij hawm tuag tsi muaj neeg log, tej lub sij hawm tuag mob tuag ntsaaj luag tua tuag, tuag tshaib tuag nqhe yeej muaj tag tag. Tej nuav lug raug rau peb Moob ua ntu quas zug lub neej yaav taag lug. Tam sim nuav tsi tshua muaj lawm vim suav dlawg tsi nyob tom haav zoov haav tsuag. Suav dlawg lug nyob rua huv vaaj huv tsev, huv zej huv zog tsi muaj, tab sis yaav kws tuab neeg tsiv teb poob chaw muaj cov tuag le nuav coob heev. Yog le tej yaam zoo le nuav, muaj qee leej qee tug tej lub sij hawm zoo le hov kuv muaj ib tug phooj ywg na yom. Lub sij hawm 75 peb poob teb chaws ntawd, ob tug sib yuav xyoo 75 los yog 74 hov na, ob tug yeej tsi muaj ib tug miv nyuas le. Tsiv rua haav zoov haav tsuag, noj nroj noj nplooj mab nplooj ntoos tsi muaj le. Vajtswv hlub ob tug heev tuaj txug lub teb chaws vaam meej nuav ob tug mam tuaj yug tub yug ntxhais nyob rua rooj teb nuav. Ntau zag Vajtswv tsi pub muaj tub muaj ki nyob rua lub sij hawm zoo le ntawd, vim muaj los yuav txom nyem mas peb paub has tas Vajtswv has cov lug nuav rua nws tug tub txib Yelamis, nws hlub nws tsi xaav pub kuas raug le ntawd. Koj tsi txhob mus rua huv tej tsev kws muaj kev quaj kev nyav. Koj tsi txhob nyav leej twg le. Koj yuav tsi foom koob moov rua kuv tsaav tuab neeg kuas nyob kaaj sab lug lossis hlub hab taab ncuab puab le. Tug nplua nuj hab tug pluag los yeej yuav tuag taag rua huv lub teb chaws nuav. Yuav tsi muaj leej twg nyav puab lossis coj puab moog log le. Tsi muaj leej twg kws nwg yuav muab nwg hlais lossis chais nwg tej plaub hau qha has tas nwg quaj ntsuag. Tsi muaj leej twg paab leg kev noj kev haus rua tsev tuab neeg kws muaj kev pluj kev tuag lossis nplig puab sab. Tsi muaj leej twg hlub tug kws nam txiv tuag taag tso nwg tseg. Mas tej nuav lug raug rua tsaav tuab neeg Yudas, tsaav tuab neeg Yixalayees. Cov lug Vaajtswv has nuav ua caag yuav tseeb ua luaj raug rua peb Moob yog? Lub sij hawm cov tuab neeg mus nyob tom hav zoov xwb, txawm muaj ib tug tuag taab tom paam los yog phom pig poog tuaj, puab yeej tsi muab lub cev ntawd tso ca tag tag. Yog peb lug saib tej nuav raug rua peb Moob, peb tu sab, peb lug kua muag. Cov lug foom tsi zoo nuav raug rua peb Moob, tab sis yog le caag Vaajtswv hais tej nuav yuav lug raug rua Moob ib yaam le tsaav tuab neeg Yixalayees? Tsi xob mus rua huv lub tsev kws muaj rooj noj rooj haus, tsi xob mus nrug puab nyob lossis noj haus le. Koj ca le noog tug Tswv kws yog cov Yixalayees. Tug Tswv, tug Vaajtswv kws muaj hwj chim luj kawg nkaus tej lug, kuv yuav ua kom mej tej suab lom zem zoo sab hab kev noj tshoob haus kug ntsag moog. Cov tuab neeg tam nuav qhov muag yuav pum ntsoov tej ntawd. Tsi yog tam ntawd xwb, peb nam peb txiv, peb tej nug tej nyaab tam, peb los yeej pum tej ntawd tuab yam nkaus. Thaum koj qha tej nuav rua puab taag, puab yuav nug koj has tas, vim le caag tug Tswv txha rau txim nyaav ua luaj rua peb? Peb tej kev txhum yog dab tsi? Peb tau ua txhum dab tsi tawm tsaam tug Tswv kws yog peb tug Vaajtswv? Tej nuav yog Vaajtswv qha rua tug cev lug Yelamis kom moog has rua tsaav tuab neeg Yudas, tsaav tuab neeg Yixalayees, yog puab tsi tseg puab yuav raug tej ntawd. Tab sis puab tsi nkaag sab le, puab txha nug tas yog puab ua txhum dab tsi, puab tej kev txhum yog dab tsi. Vaajtswv yeej has ua ntu zug tab sis puab tsi to taub. Peb tau ua dab tsi, peb tau ua txhum dab tsi tawm tsaam tug Tswv kws yog peb tug Vaajtswv? Koj ca le qha tug Tswv tej lug rua puab has tas, tub yog vim mej cov yawm koob tso kuv tseg moog pe luas tej vaajtswv. Peb tej yawm koob tso tug Tswv tseg moog pe luas tej vaajtswv. Puab tso kuv tseg hab tsi noog kuv tej lug qha. Peb cov Moob puas tau ua le nuav? Peb ua kawg. Peb cov Moob tau tso qhov tseeb pov tseg moog coj qhov cuav coj lug ua, tsi noog Vaajtswv lug. Tub tsi has cov tsi lawb dlaab, tsi has cov kws tsi paub Vaajtswv yom. Cov xib fwb, cov thawj coj, cov ntseeg kws ib lim tam moog rua huv lub tuam tsev ib zag, lawv tub tsi fwm Vaajtswv, tub muab Vaajtswv tso tseg taag lawm hab. Yog peb ua le nuav peb yuav raug tuab yaam le kws puab raug ntawd. Qee yaam peb yuav raug tshwm nyob rua ntawm nqaj ntawm tawv, tab sis qee yaam peb yuav raug tshwm nyob rua tug ntsuj tug plig. Qee yaam peb yuav raug thaum peb tseem ua neej nyob, tab sis ntau yaam peb tug ntsuj plig yog tug kws yuav moog raug yuav moog them ntag. Vim nwg nuav, peb cov xib fwb, peb cov thawj coj, peb cov ntseeg tso Vaajtswv tseg taag lawm, moog rua huv lub tuam tsev, Tsis yog moog pe moog hawm Vaajtswv, tab sis yog moog kuas ntsib phooj ntsib ywg, moog kuas tau sib thaam pem txug kev noj kev haus, kev ua laj ua kaam, kev khwv nyaj khwv txaj, kev moog saib phooj saib ywg, kev ua laj ua teb, kev moog plhob haav zoov haav tsuag lawm xwb. Mas tsis pe tsis hawm tug Vaajtswv kws yog tug Vaajtswv muaj sa. Yog peb yuav pe yuav hawm tug Vaajtswv kws yog tug Vaajtswv caj sa, tug Vaajtswv muaj sa nyob, tug Vaajtswv muaj kev hlub, tug Vaajtswv muaj zug luj zug nchaav, tug Vaajtswv pub txuj sa rau peb, pub cev nqaij dlaim tawv rau peb, tug Vaajtswv muab peb tej pob txhaa lug sib dlho, tug Vaajtswv kws pub tau txuj sa, rhu tau peb txuj sa. Peb tsis hawm tug hov, yog peb hawm ua le caag? Yog peb hawm peb mus txug lub tuam tsev peb nyob ntsag tug, peb tsis has lug. Luag tso nkauj peb tsaa teg tsaa taw qhuas Vaajtswv, yaam xauv npo, zoo sab, txaus nkaum. Thaum yug yog ib tug ntseeg le ntawd, tsis yog nyob huv lub tuam tsev txhaj le muaj tej ntawd xwb, yug nyob huv yug vaaj yug tsev, yug mus ua dlej num qhov twg los huv yug lub sab lub plawv yug yeej qhuas yug tug Vaajtswv, fwm yug tug Vaajtswv. Hab yug yeej paub has tas txawm yog yug yuav moog ua txaug ua txhum zais nkoog los Vaajtswv pum taag txhob ua, yug yuav moog nrug luag ua phem ua qas los Vaajtswv pum taag txhob ua yom. Yug yog tug ntseeg mas yug hawm yug pe yug tug Vaajtswv kws yog tug Tswv tag tag, yog tug Tswv kws tsim yug, tsis yog tug Tswv kws yug tsim nwg na yom. Lwm tug Vaajtswv mas luag txhais tes puab tau, luag moog hu tej dlaab qus lug nyob rau huv, luag tseem moog hawm moog pe. Tug Vaajtswv ntawd tsis hlub tuab neeg. Tug Vaajtswv ntawd yog tug Vaajtswv lug khuj noj khuj haus, tug Vaajtswv lug ua kuas muaj mob muaj nkeeg raug pluj raug tuag xwb. Tab sis tug Vaajtswv peb hawm peb pe yog tug Vaajtswv hlub tag tag. Yog has tas peb tsis paub Vaajtswv, peb tsis ntseeg Vaajtswv, peb tsis lawb dlaab, nwg yog ib qho peb tsis has cov ntawd na. Tab sis Vaajtswv txuj lug nuav has rau cov lawb dlaab, has rau cov ntseeg Vaajtswv, has rau cov tub moog rau huv Vaajtswv lub tuam tsev, has rau cov kws tub lug yug rau huv Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv lawm. Tej kws puab raug nuav yog puab tsis fwm Vaajtswv, puab tso Vaajtswv tseg, tsis noog Vaajtswv lug, puab txhaj le raug yog. Mej tseem ua phem tshaaj mej cov yawm koob hab. Mej txhua tug puav leej tawv ncauj, peb xob tej zag peb cov xib fwb, peb cov thawj coj, peb cov ntseeg tas peb tsis tawv ncauj os. Peb tawv ncauj kawg, peb tub tsis ua le Vaajtswv has. Vaajtswv has tas txhob moog nrug luag koom kev lom zem kev noj kev haus los peb yeej moog yom. Vaajtswv txuj lug has tas txhob qee Vaajtswv tug los peb yeej qee. Vaajtswv txuj lug has tas txhob ua tug ntsej muag ncaaj sab nkhaus los peb yeej ua. Ib tug tuab neeg ntseeg Vaajtswv ncaaj nceeg mas tsis zoo ua luam. Vim nwg ua luam mas nwg yuav dlaag has tas kuv yuav npaum nuav lug kuv muag npaum nuav los nyob huv nwg lub sab yeej qha nwg tas txhob dlaag dlaag txhob dlaag dlaag no na. Tes yug ca le ntshai, yug ntshai, yug tsis xaav dlaag Vaajtswv na, yug tsis xaav ua tug tuab neeg tawv ncauj. Tab sis cov ntseeg, cov xib fwb, cov thawj coj coob leej ntau tug ua tej hauj lwm phem qas ntawd ntau tseem ntau tshaaj qhov kuv has ntawd na. Sab phem hab tsis noog kuv lug le, yeej muaj tseeb tag. Yog txhua tug sab dlawb sab zoo sab ncaaj sab nceeg noog Vaajtswv lug, kev sib hlub sib paab nyob pawg ntseeg tshwm tuaj, kev txhawb nqaa kev xa mus zoo, txhawb nqaa Vaajtswv teg dlej num, hlub tug kws tsis tau paub Vaajtswv yeej muaj. Tab sis tej nuav peb tsis muaj nyob huv pawg ntseeg, ces peb yeej zoo tuab yaam le puab nuav. Yog le ntawd kuv yuav muab mej ntab tawm huv lub teb chaws nuav moog rua lub teb chaws kws mej lossis mej cov yawm koob tsis tau paub dlua le. Nyob huv lub teb chaws ntawd mej yuav tau pe luam tej vaajtswv nruab nub mom ntuj, hab kuv yuav tsis taab ncuab mej le. Thaum Vaajtswv muab yug ntab tawm huv lub tuam tsev lawm, mas qhov nwg has tas yuav tau pe luam tej vaajtswv nruab nub hab mom ntuj los Vaajtswv tsis taab ncuab peb, puas muaj tseeb? Yug lub sab phem sab lim ham yuav quab yuam yeeb ncuab lub hwj chim, tug cov ntsuj plig phem yuav quab yuam yug moog ua le yug lub sab nyam na. Ua txug thaum kws tej kev khaum kev npam kev txhum ua rua yug raug mob raug ntsaaj raug mob raug nkeeg, khaub hlab taag, khu khu pluag taag, los Vaajtswv yeej yuav tsis taab ncuab yug na. txuj kev hlub yuav tsis lug rua yug txug thaum yug lees txim tag tag. Twb rov qaab lug cuag Vaajtswv, Vaajtswv mam le yuav zaam yug lub txim. Yog thaum yug raug le ntawd, ntau zag coob leej ntau tug na yog moog ua txhum es Vaajtswv nplawm, Vaajtswv qhuab, Vaajtswv qha muaj mob muaj nkeeg, pheej kuas los thov Vaajtswv rua yug taag moog le, tab sis mas yug tub tsi kaam tso tej kev txaug kev txhum pov tseg, yug tub tsi kaam lees qhov kws yug tsi noog Vaajtswv lug es yug txhaj raug. Mas peb tub kawm lug muaj ob peb ntu has tas tsi xav moog thov Vaajtswv pub rua cov tuab neeg kws ua txhum taag ua txhum thab es tsi kaam lug lees na, tsum kag, Vaajtswv yeej tsi teb, Vaajtswv yeej tsi saib. Yog le peb moog has tas peb cov ntseeg, peb cov xwb, peb cov thawj coj caag peb tsi meej pem hab. Moog txug ib tug peb yeej paub has tas nwg tau ua dab tsi nwg txhaj le raug mob raug ntsaaj raug mob raug nkeeg. Es moog txug es peb tub tsi has nwg tas koj lees os, yog koj tsi lees peb thov los koj yeej tsi zoo, Vaajtswv yuav tsi khu. Peb moog txug peb ca le moog thov Vaajtswv kawg ka pab rua nwg tas peb lug lawm nwg tub tsi nam zoo le. Tes luag yuav has tas cov nom hov tub tsi nam muaj Vaajtswv, thov Vaajtswv rua kuv los kuv tub tsi zoo. Tag tag nwg tug kheej yuav tsum lees, nwg yuav tsum tab cov kev txhum. Lawv cov kev txhum, cov ntsuj plig phem huv nwg tawm taag, mas xib fwb txwj laug cov ntseeg thov Vaajtswv rua nwg, Vaajtswv txhaj yuav khu tug hov na. Yog nwg tsi tau lees txhob nkim lub sij hawm thov Vaajtswv los nwg yeej tsi zoo le. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug nuav, peb yuav tau noog lug, yog peb tsi noog, Vaajtswv yuav muab peb ntab tawm. Yog thaum Vaajtswv ntab tawm lawm peb cev nqaij dlaim tawv yuav txom nyem, peb tug ntsuj tug plig yuav txom nyem, peb txuj kev ntseeg yuav tsuag zuj zus. Vaajtswv yuav tsi muaj kev zaam txim, Vaajtswv yuav tsi muaj kev taab ncub peb ib leeg ib tug twg, yog peb tsi tig rov qaab lug cuag, lug txub hwj chim, lug lees lug tso peb tej kev txhum tseg, Vaajtswv yuav tsi hlub hab taab ncub peb le na. Qha le ntawd Vaajtswv txuj lug yeej has le tsi yog kuv has, peb tau nov lawm, hloov peb tug kheej hab. Yaam twg Vaajtswv pub kom ua peb le ua, Vaajtswv tsi pub ua peb txhob ua ua na. Hallelujah, hallelujah, ho, ho, hallelujah, hallelujah, ho, ho, hallelujah, ho, ho, hallelujah. Qhuas, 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 qhuas Tswv Yexus, qhuas, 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 qhuas Tswv Yexus, qhuas, qhuas, qhuas Tswv Yexus, yog Vaajtswv Ntuj leej tub, tug kws nwg hlub hlub. Qhuas, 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 qhuas Tswv Yexus, qhuas, qhuas Tswv Yexus, qhuas, qhuas, qhuas Tswv Yexus, tug dlai hu dlai hu, koj yog tug hlub hlub neeg nplaj teb txhua leej txhua tug, yog nej txhua nyob rua huv lub qaab ntuj, nyob rua huv lub qaab ntuj, Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hlub hlub hlub, txhaj hu hu hu, hlub rua lub nplaj teb peb nyob ntawm nuav, ca le lug cuag Tswv Yexus, txhaj tsi rau kev puas tsuaj rua lub nplaj teb ntawm nuav. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hu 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 hu, hlub rua txhua leej txhua tug, kws yog Tswv Yexus, cov yog Tswv Yexus, txhaj lug pab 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 tau nej tug ntsuj tug plig kuv tig hmo nrug Tswv Yexus nyob qhov chaw kaj nrig qhov chaw tau zoo moog tau ib txhis ib txhis, moog nrug Vaj Leej Txiv nyob qhov chaw kaj sab kaj sab, qhov chaw ci txuj kev ze ntab ze tuag, nyob rau lub nplaj teb nuav, Tswv Yexus hlub hlub nwg cov me nyuam. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hlub hlub neeg nplaj teb txhua leej txhua tus. Tswv Yexus hu hu hu, ca le lug ca le lug, tsis xav nyob nyob rua qhov chaw tsaug tsaug ntug, ca le tsis dleeg sai lug, nug Tswv Yexus lug kom txhaj yuav pum. Ca le lug tsis xav tos tos, tsam nug Tswv Yexus lug kom yuav tsis hnov yuav nrug tsis tau Tswv Yexus rau yuav pom nrug lub nplaj teb, yuav nyob rua lub qaum ntuj ntws txuj kev txom nyem, yuav nrug Tswv Yexus rau mob tsis txug nwg lub tsev. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hu hu, ca le lug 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 cuag Tswv Yexus, txhaj dleeg kev txom nyem nyob rua lub qaum ntuj, yuav moog rua leej txiv nyob puag saum ntuj. Moog nyob leej txiv lub teb chaws puag ncaj puag kub, moog nyob lub teb chaws puv kev kaaj lug, nyob nrug Tswv Yexus moog nyob ceeb tsheej ntuj. Hallelujah.